Mae gen i hawl. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl. Hawl i siarad fy iaith. I ddefnyddio fy iaith. Ein mamiaith. Fy ail iaith. Fy Nghymraeg i. Fy Nghymraeg i. Dy Gymraeg di. Ein Cymraeg ni. Ein Cymraeg ni. Ein Cymraeg ni. Mae gen i hawl i ddefnyddio'r Gymraeg. Efo sefydliadau cyhoeddus. Mae gen i hawl i ddefnyddio apiau yn y Gymraeg. I ddefnyddio fy Nghymraeg ar gyfryngau cymdeithasol. Cael gwybodaeth yn y Gymraeg ar wefannau. Cysylltu a chael ateb gan sefydliadau yn y Gymraeg. Mae gen i hawl i ymgeisio am swydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Fel myfyriwr, i gael tiwtor personol sy'n medru siarad Cymraeg. I gyflwyno gwaith ysgrifenedig fel rhan o asesiad neu arholiad yn y Gymraeg. Mae gen i hawl i dderbyn gwasanaeth cwnsela yn y Gymraeg. Ond un dydd. Un dydd, dwi eisiau byw mewn gwlad. Ble allai ddefnyddio fy Nghymraeg yn fy mywyd bob dydd. Cofia dy hawl. Cofia dy hawl. Defnyddia dy hawl. Defnyddia dy hawl. Mae gen ti hawl. Mae gen ti hawl. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl.